Buenos días. Me llamo Sonia Hernández y trabajo en Grand Rapids Community College. Alma, ¿y cómo obtuvo su nombre? Escrito por Juana Martínez Neal. Hello, my name is Katrine Wright and I work for the Grand Rapids Public Library. And today we're going to be reading as part of Hispanic Heritage Month, Alma and How She Got Her Name by Juana Martínez Neal. Alma Sofía Esperanza José Pura Candela tenía un nombre largo, demasiado largo según ella. Alma Sofía Esperanza José Pura Candela had a long name. Too long, if you asked her. Mi nombre es tan largo, papi. Nunca cabe, dijo Alma. Ven aquí, le dijo él. Déjame contarte la historia de tu nombre. Después podrás decidir si te cabe o no te cabe. My name is so long, Daddy, it never fits, Alma said. Come here, he said. Let me tell you the story of your name. Then you decide if it fits. Sofía era tu abuela, él empezó. Ella adoraba los libros, la poesía, las flores de jazmín, y desde luego me adoraba a mí. Fue ella quien me enseñó a leer. Sofía was your grandmother, he began. She loved books, poetry, jasmine flowers, and of course, me. She was the one who taught me how to read. Yo adoro los libros y las flores, y te adoro a ti también, papi. Yo soy Sofía. I love books and flowers, and you too, Daddy. I am Sofía. Esperanza era tu bisabuela, él continuó. Ella siempre había soñado con viajar, pero nunca dejó su ciudad natal. Su único hijo creció y llegó a cruzar los siete mares. Donde sea que fuera su hijo, el marinero, el corazón de Esperanza iba con él. Esperanza was your great-grandmother, he continued. She hoped to travel, but never left the city where she was born. Her only son grew up to cross the seven seas. Wherever her sailor son went, so did Esperanza's heart. El mundo es tan grande. Yo quiero conocerlo contigo, papi. Tú y yo juntos. Yo soy Esperanza. The world is so big. I want to go see it, Daddy. You and me together. I am Esperanza. José era mi padre, dijo el papá de Alma. Él fue un artista y tenía una familia muy grande, como era costumbre en aquellos tiempos. Muy temprano por la mañana, él caminaba al campo o a las plazas para pintar paisajes de la vida cotidiana. A veces, yo lo acompañaba. Tu abuelo me enseñó a ver y amar a nuestra gente. José was my father, Alma's daddy said. He was an artist with a big family, like many people had back then. Early each morning, he walked to the mountains and the plazas to paint everyday life. Sometimes I went along. Your grandfather taught me to see and love our people. Yo también me levanto temprano todos los días y dibujo un montón. Esta mañana te dibujé un gatito, papi. Yo soy José. I wake up early every day and I draw a lot too. This morning I drew a kitty cat for you, Daddy. I am José. Pura era tu tía abuela. Ella creía que los espíritus de nuestros ancestros estaban siempre a nuestro lado, ciudadanos. Cuando naciste, ella te amarró una cinta roja en la muñeca, un talismán para protegerte. Pura was your great aunt. She believed that the spirits of our ancestors are always with us, watching over us. When you were born, she tied a red string around your wrist. A charm to keep you safe. Hola, Pura. Soy yo, Alma. Hello, Pura. It's me, Alma. Candela era tu otra abuela. Ella siempre defendió las causas justas. Candela was your other grandmother. She always stood up for what was right. Yo soy Candela. I am Candela. Me encanta la historia de mi nombre. Ahora,
Cuéntame de Alma, papi. ¿De dónde viene ese nombre? Elige ese nombre de Alma solo para ti. Tú eres la primera y la única Alma. Y tú harás tu propia historia. I love the story of my name. Now tell me about Alma, Daddy. Where does that come from? I picked the name Alma just for you. You are the first and only Alma. You will make your own story. Alma Sofía Esperanza José Pura Candela. Ese es mi nombre y me cabe perfectamente. Yo soy Alma y tengo una historia que contar. Alma Sofía Esperanza José Pura Candela. That's my name, and it fits me just right. I am Alma, and I have a story to tell. Mi historia, Alma. ¿Cuál es la historia de tu nombre? ¿Qué historia quisieras contar? My story, Alma. What is the story of your name? What story would you like to tell? Al fin. Gracias por acompañarnos. Adiós. The end. Thank you for joining us. Goodbye.